Dari Kanjeng Nabi, dari Abu Bakar As-Siddiq ngendika fa innama akala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi utmin wahid. Kanjeng Nabi angger dahar niku lauke mung setunggal tok. Angger tempe mawon boten wonten kancane, sayur mawon boten dikancani. Nek iwak bandeng mawon boten wonten kancane. Persis kados masyarakat Karang Cengis nek sumpami dahar lauke mung setunggal tok mung kancane toko kabeh kaya kowe. Lauke tak mung siji, tempe mung bandenge nyeruntul dewek, jangan aseme ngrucuk dewek, sambel petene teko dewek ya. Lagi para sedulur, Kanjeng Nabi menawi dahar selama hidupnya, dahar lauke ming setunggal. Bagaimana kedisiplinannya Rasulullah? Lauke mung siji pak, mung setunggal lauke. Kira-kira mangan kayak gitu bisa ditiru marang sampean apa ora? Wis aja ngomong lah wis. Wetenge be lancip-lancip kaya kowe. Wong weteng bari irunge lu lancip wetenge ku ngakune arep ngelu Kanjeng Nabi sepriwe sampean iki. Mungkin apa mboten, Bu? Mungkin apa mboten? Merecerek para sedulur. Kanjeng Nabi iku angel ditiru masyarakat Grumpul, angel ditiru aja bara sampean sahabat ora pada bisa niru. Salah setunggal dinten Kanjeng Nabi Isra Mi'raj. Begitu nang akhirat Kanjeng Nabi ditunjukaken swarga ning Gusti Allah taala. Begitu ningali swarga Kanjeng Nabi ngendika wa idzan aktsaru ahliha min fuqara'i ummati. Pasti delok ning nyong ternyata penduduk swarga iku akeh-akeh umate nyong sing melarat. Wong melarat akan mlebu swarga. Begitu turun ning bumi Kanjeng Nabi langsung dongam bapangna tangan, Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina. Gusti kula nyuwun dhumateng panjenengan uripana kula dados tiyang melarat mawon, patenana kula dados tiyang melarat mawon ben kula gampang mlebu swargane. Kanjeng Nabi luwih milih melarat daripada sugih. Nyong arep takon, wong Karang Cengis milih melarat apa milih sugih? Lah kowe cangkemmu mampu asem ya. Ngomong sembarangan sampai arep niru Kanjeng Nabi sebenarnya marek ninyong dhisik tak serimpung ninyong kowe sampean. Mungkin apa mboten, Bu? Angel apa angel? Kanjeng Nabi nate tanglet dumateng Gusti Allah, ya Rabbi, kenapa umat nyong sing melarat gampang mlebu swarga, sing sugih angel mlebu swarga? Kanjeng Nabi ngendika, ya Muhammad, sebab sing jenenge dunya sing ngarane swarga iku darus syakirin, gendane wong syukuran. Nilai syukur lebih mudah dilakukan oleh orang wong melarat, angel dilakukan marang wong sugih. Wong melarat gampang syukuran berbanding lurus kelawan wong melarat gampang mlebu swarga. Wong sugih angel syukuran, mergo wong sugih angel mlebu swarga. Wong melarat gampang syukuran, dengan perkara kecil bisa syukuran wong melarat. Orang ngantel monggo tanggane sampean sing melarat diundang disukani teh tubruk, mung teh tubruk tok, masya Allah mesem ketemu bari panjenengan telung dina ora pragat-pragat. Ketemu panjenengan mesem malik, ketemu malik mesem teh tubruke orang entek-entek. Ki wong melarat. Napa malih disukani nasi goreng, disukani nasi kuning sarapan, subhanallah telung bulan ki senyum guyu sareng sampean, mengko guyu terus mesem terus niku mboten pradin niku wong melarat, Pak. Cuma nasi kuning. Coba sok tanggane sampean sing suki-suki sing mobile mentereng, omahe gedhong, diundang marang sampean disukani teh tobruk. Masih protes, Pak. Ki ana teh tobruk bae, ora ana biskuit. Ki cangkem suki, ki cangkem rewel, Pak. Mungkin apa mboten? Para saya Rasul, wong melarat mboten, Pak. Jadi masalah dudu masalah melarat sareng suki sanes, tapi masalah adalah masalah syukuran. Wong suki gampang syukuran, gampang mlebu swarga. Wong melarat ora gelem syukuran, wis melarat ora gelem syukuran, ora penak dunya, ora penak akhirat. Cuma umumnya tiang melarat gampang syukuran ning perkara sing alit, Pak. Contohnya kula nate salah setunggal dinten kula wonten acara teng Purwokerto, teng perapatan dalan wonten tiang ngemis kados ngeten sareng kubluke nyuwun yatra, tak sukani yatra teng kula mboten kathah, mung gang 1000 tok.
Mungkin biasanya tiang nyukani 1.000 kali 1.000, kula nyukanane gangsal 1.000. Maden rada akeh niku masya Allah tiang melarat niku tiang ngemis niku syukurane boten kinten-kinten Pak. Alhamdulillah Gusti, alhamdulillah panjenengan nyukani arto ingkang ageng kangge kula Gusti. Alhamdulillah duit semplok nang batuk. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Malan dongek nakulan, dongak nakula Bu. Mugi-mugi panjenengan akeh rezekine, akeh duite, akeh mobile, akeh bojone kaya kowe Pak. Kejare nyong masya Allah duit 5.000 ning dongane lengkap nemen kados ngoten. Mungkin apa mboten? Para sederek, para rawuh, para sedulur sedherek mawon niki para sepra-praso wong melarat niku gampang syukuran. Maka dari itu ben gampang syukuran, gampang mlebu swarga, Kanjeng Nabi luwih milih melarat daripada milih sugih. Milih melarat apa milih sugih? Milih sugih apa milih melarat? Lah wis percuma sampai nyadak 6 muludan unggal tahun ya sampai. Orang sederek para rasul nggih napa mboten? Angel napa angel niru Kanjeng Nabi, angel napa mboten? Angel napa mboten? Susah napa mboten? Lha panjenengan arep niru Kanjeng Nabi, maka dari itu angger ana wong sing ngomong nyong arep niru Kanjeng Nabi, mari kita contoh Rasulullah. Bagi wong NU perkataan itu adalah susah untuk dipraktekkan, mudah untuk diucapkan. Perkataan itu terlalu berlebihan, terlalu tinggi bagi sampean kabeh. Jarene wong zaman saiki terlalu lebay, terlalu lebay. Wong lebay kaya kowe, kaya wong jatuh cinta. Neng Saritem jatuh cinta ning Mas Kasmat lebay, dikala cinta bersemi ada cacing dikira Indomie ke lebay. Dikala cinta tumbuh tai ayam dikira jambu, di saat cinta sudah melekat tai kucing dikira coklat, ke lebay nemen dadi wong ki. Jarane si Kasmat ngomong kalau ada gunung akan kudaki, manek witan kelapa bae melorot terus. Ada lautan akan ku seberangi ning balong bae kelelep terus kok malah nyebrangi lautan si reka-reka sampean. Para Rasul itu adalah terlalu lebay. Nah, disinilah para ulama dan nahdlatul ulama ngajari kula sareng panjenengan ora Islam sing lebay, tapi NU ngajari sampean Islam sing realistis. Ora lebay, realistis. Mari ngomong ke wong Islam sing lebay, mari kita kembali kepada kitab dan hadis, mari kita kembali kepada Al-Quran dan Sunnah, mari kita kembali kepada Alkitab dan As-Sunnah, kita kembali kepada Al-Quran dan hadis. Mari, ya mari. Carane pripun ya nyonge ora ngerti, wong nyonge maca kitab ora bisa. Sing ngomongnya bening tajwid orang ngerti. Mari kita kembali kepada Quran hadis. Priwe carane balik marang Quran dan hadis? Terlalu lebay semacam ini. Memang dikirane angger kula panjenengan boten apa angger kula sareng panjenengan derek ulama. Memang ulama tidak kembali kepada Al-Quran dan hadis. Seluruh ulama juga kembali kepada Al-Quran dan hadis. Dudu mung ente tok. Lebay ya. Kadang-kadang ngerti Quran ora, ning tajwid ora ngerti, ning hadis ora paham, diperintah balik bareng Quran. Ya sampai orang ngerti, ya orang ngerti. Yang kurang orang ngerti ya kayak ning masjid-masjidnya nyok karena anak ustad kari orang akan bayi ustad. Artinya diperintah ngintil ustad, jarene ngintil Imam Syafi'i haram, taklid bareng Imam Syafi'i haram, malah sampean ngongkon masyarakat taklid bareng gurune sampean. Ki priwe urusane ki? Mungkin apa mboten? Para Rasul subhanallah lebay Pak. Lain orang ngajari sampai Islam sing lebay, Islam sing realistis. Ulama sing ana niki ngajak sederhana. Ayo podo ngaji parek bari ulama. Mungko ayo podo ngaji parek bari ulama. Sopone seneng ngaji ganjarane oli suwarga, sing sapane seneng ngaji ganjarane oli suwarga. Ajaran niki kita gampang, realistis, mudah dicerna oleh masyarakat. Paling enak iku teko ning pengajian, merem melek turu tetep oleh ganjaran. Balik yang gawa ilmu akeh oli ajaran,
opo maning jagong bari mangan nyamian. Mungkin apa mboten? Ibu-ibu nate mireng selawat Betawi napa dereng? Nate napa dereng? Ya wis kira ngokna ya. Mlebu kenan kuping dewek-dewek. Ki wong Betawi jadi bini jangan bawel, kerjaannya cuma ngomel. Sok mlebu kenan kuping dewek-dewek. Jadi bini jangan bawel, kerjaannya cuma kagak ada duit rewel, asal banyak duit nempel. Ya saksian ngiringane sampean niku. Ki bagian kumis kandel wedi marang sampean, Bu. Iya. Asal ketok pakai ketepil, lakinya disuruh ngepel, besok masuk ke neraka wel, tampang koyo wewe. Syukur ngaku dewek tah. Mungkin apa mboten? Para sedherek para suwe. Bila para sedherek para Islam silebay, Pak. Ana maning para sedherek para sedulur mawon ning Purwokerto bar ning Buneng Munas ana wong Islam silebay. Mari kita dirikan khilafah Islamiyah ning Indonesia. Kowe mripate sampean mlotot melawan ora wani. Kenapa sih ora wani Gus? Kenapa sih ning kana jenggote dawa nemen sih? Wong enu marang jenggot bae wedi kari dicukur bae. Para saya sedulur, mari kita dirikan khilafah Islamiyah. Apa perkataan ini betul atau memang ini adalah nuansa politik di dalamnya? Kita lihat para sedulur, kalau seumpama ada di Banyumas yang mengatakan mari kita dirikan khilafah Islamiyah, background orang yang berbicara siapa? Kalau yang berbicara dari pihak Nahdlatul Ulama, saya acungi jempol. Saya akan berdiri di awal, di barisan depan untuk mendirikan khilafah Islamiyah di Indonesia. Tapi yang berbicara khilafah Islamiyah itu orang yang anti tahlil, orang yang anti maulid Nabi, orang yang anti tawasulan, yang bertentangan dengan jalan Ahlus Sunnah wal Jamaah, sing dikenal marang kula sareng panjenengan wong Wahabi. Kini kudu hati-hati karena Wahabiyah bukan gerakan agama, tapi mereka adalah gerakan politik. Awas, hati-hati sampean. Gerakan politik kudu hati-hati, Pak. Kenapa sih? Tengok sejarah. Sejarah. Siapa? Para sedulur, pada waktu abad ke-17 ke-18 Masehi, khilafah Islamiyah ketika itu adalah Turki Utsmani. Di antara gubernurnya ada gubernur Hijaz, provinsi Hijaz. Provinsi India, gubernur India. Provinsi Mesir, gubernur Mesir. Provinsi Hijaz, gubernur Hijaz. Provinsi Sam, gubernur Sam. Termasuk diantaranya adalah provinsi Najd dengan gubernurnya Jenderal Saud Ibnu Saud. Lah tiba-tiba para sedulur, orang anak angin, orang anak gempa, tiba-tiba Jenderal Saud menyatakan diri pisah dari khilafah Islamiyah, memisahkan diri dari khilafah Islamiyah dan tidak tunduk terhadap khilafah Islamiyah Turki Utsmani, dan mendirikan kerajaan baru, kerajaan pribadi namanya Al-Mamlakatus Saudiyah, yaitu kerajaannya Jenderal Saud. Orang nana label Islami orang nana. Ketika itu langsung mendapatkan reaksi dari khilafah Islamiyah Turki Utsmani. Para ulama, dewan ulama dikumpul di pondok soko Mesir, soko India, soko Irak, soko Iran, soko Syria, soko Sam, soko India, Pakistan, kumpul kabeh ono ning dewan ulama Turki Utsmani khilafah Islamiyah. Ketika itu memutuskan dengan musyawarahnya bahwa Najd dan Jenderal Saud adalah bughat, pemberontak dan pengkhianat khilafah Islamiyah, dan salah satu jalannya yang harus dilakukan oleh khalifah merebut kembali tanah Najd, dikembalikan kepada orang Islam dan kepentingan orang Islam, bukan dimiliki pribadi oleh Jenderal Saud. Begitu para sedulur sedaya bawon, para ulama memerintahkan seperti itu, khilafah Islamiyah langsung membentuk para kekuatan untuk merebut kembali tanah Najd dan untuk
merebut kembali Jenderal Saud dan untuk dipenjara Jenderal Saud. Tapi nyatanya apa? Dalam prakteknya Jenderal Saud dan kerajaan anyar yaitu kerajaan Saudiah pada waktu niku pusatnya di Najd, dheweke ngerti ki pasti khilafah Islamiyah ki bakal ngerebut maning. Bahkan logika politik yang ngendika ki angger khilafah Islamiyah masih anak, iki kerajaan pribadi dheweke ora bakal aman. Salah satu jalan supaya kerajaan pribadi ini aman, kekuasaan politiknya aman, maka dari itu mau tidak mau bagaimanapun caranya, jalan apapun hukumnya, haram halal bertentangan dengan Quran dan hadis, orang ada urusan. Yang penting khilafah Islamiyah harus hancur dan kerajaan pribadi dia harus berdiri. Ki Jenderal Saud kayak gue, Pak. Akhirnya proses bekerja sama dengan siapa? 5 negara kafir. 1 negara Amerika dengan kekuatan Yahudi, nomor 2 negara Inggris, Prancis, Belanda, Itali. Kekuatan proses 5 negara ditambah Najd 1 menghancurkan khilafah Islamiyah. Naik nawang ngantuk maksudnya nyok ngaji ngantuk terus. Terjadi perperangan, kekuatan yang tidak berimbang. Khilafah Islamiyah nikono senjatanya orang lengkap, orang canggih, mereka punya senjata canggih, dikeroyok 6 negara, hancurlah khilafah Islamiyah. Yang menghancurkan khilafah Islamiyah, yang menumbangkan khilafah Islamiyah adalah Jenderal Saud karena kerakusan politiknya, dan Jenderal Saud itulah yang memunculkan Wahabiyah. Jadi kalau orang Wahabiyah mengatakan khilafah Islamiyah, mereka adalah pecundang yang menjual agama Allah. Kayak ngeploki apa sampean gitu? Nyong banter ben wong tuane krungu digeploki malah tambah ora krungu. Mungkin apa mboten? Para sedulur, mereka menjual agama Allah. Zaman saya kedua khilafah Islamiyah yang berbicara adalah dedengkote ngancurakan khilafah Islamiyah. Justru mereka lah yang menumbangkan khilafah Islamiyah, mereka lah yang berkhianat terhadap khilafah Islamiyah, mereka lah yang menghancurkan khilafah Islamiyah. Ngomong dengar pada pancurungan, mari kita dirikan khilafah Islamiyah tai kucing. Orang yang berbicara semacam itu tidak konsekuen. Lihat sejarah, yang berbicara khilafah Islamiyah adalah semuanya pengkhianat khilafah Islamiyah. Makanya bisa ditebak kalau di Indonesia didirikan khilafah Islamiyah, kemudian khalifahnya itu orang NU, saya tanya kira-kira orang Wahabi mau terima apa tidak? Jawab, terima apa tidak? Mereka tetap berteriak khilafah Islamiyah, mereka tetap berteriak jihad fi sabilillah, menjual atas nama agama, padahal kepentingan pribadi politiknya Jenderal Saud awalnya. Itu ki mlongone sampean mlongo ngerti apa mlongo ora ngerti ki pak terus terang bejong ta. Wong Karang Cengis mlongo ngerti ora ngerti gawe keder nyong sing delok. Ya wis ngerti ora ngerti sing penting manggut-manggut nggih Bu. Jadi para sedulur, kalau seumpama NU yang bicara khilafah Islamiyah, kita semua ada di belakang. Tetapi saudara-saudara karena Nahdlatul Ulama sudah memutuskan di berbagai muktamarnya bahwa khilafah Islamiyah kita yaitu adalah Darussalam, daerah perdamaian, yaitu negara kesatuan Republik Indonesia. Kita harus di belakang NKRI. Ini khilafah kita. Yang berbicara adalah orang yang berhak bicara khilafah. Mungkin apa mboten? Para sedulur, sing ngarani Indonesia niku bukan negara biasa, Pak. Sampai anggap Indonesia itu padha bari Malaysia, orang. Sampai dianggap sing ngarani Indonesia itu padha bari Irak, orang. Padha bari Libya, orang. Insya Allah yang namanya Indonesia itu bu'atun mabrukah ba'dal haramain wa ba'da baitil muqaddas, tanah yang diberkahi setelah tanah haram Mekah dan Madinah dan setelah Baitul Muqaddas Palestina. Insya Allah setelah itu Indonesia. Kenapa nih kok? Oh, okay.
Sampean sing ora ngomong bungkusane wis entek nyong sing ngomong dipayet banyu putih tok. Dipayet tisu ya wis iki ora. Panitia ora ngerti nyong wetenge kruyukan iki. Ora tekinung kaya iki. Nek angker anak Mas Slamet ta mesti ngerti nek Gus Daharin ya niki wonten Mas Slamet wis ora anak iki keluarga oranan sing ngerti ya. Para sedulur sedherek mawon nggih napa mboten lha niku para sedherek Indonesia itu bukan negara biasa. Jangan anggap sampai Indonesia sama dengan Pakistan, jangan anggap sampai Indonesia sama dengan India, jangan anggap sampai Indonesia sama dengan Spanyol Islam. Ora pada adoh. Memang yang dakwah di Spanyol sampai tokoh batang Sayyidina Umar bin Khattab, sampai Sayyidina Utsman bin Affan, sampai tekani Aleppo, Samarkand, sampai tekani Eropa, Tariq bin Ziyad, ulama-ulama besar, pembesar sahabat. Iya. Tapi ojo kaget ning Indonesia ini penuh teka para sahabat, Pak. Bahkan ada penelitian terbaru bahwasannya Islam masuk Indonesia bukan abad ke-11 tapi abad ke-1 atau ke-2 Hijriah. Jadi pada waktu niku Kanjeng Nabi taksi wonten. Para sedulur mawon. Sampeyan bisa maca ora pada. Ora berarti nyong niku kono hebat karena Indonesia ke negarane nyong ora. Tetapi para sedulur buka paparan sejarah para sedulur. Yang namanya Spanyol dikuasai Islam 800 tahun tapi dijatuhkan oleh kaum Tartar 2 tahun hancur kabeh kowe Islame. Sing arane India iku dikuasai Islam 600 tahun, Inggris teko 2 tahun, iku sing 600 tahun hancur kabeh. Indonesia dijajah ning Belanda orang mung 2 tahun 350 tahun. 350 tahun, Pak. 350 tahun setelah Belanda sekutu Portugis Jepang toko. Tapi kabeh nek kono sekutune bubar, Belandane hancur, Jepange mundur, Portugisane kono mundur. Indonesia tetap berkibar mayoritas Islam. Ki beda ki dari Spanyol, beda dari India ya. Paham? Jadi kira ora sembarangan ke Indonesia sampai. Yang namanya Indonesia itu adalah satu kawasan yang disebut dengan kawasan Nusantara. Termasuk pada waktu niku adalah Malaysia dengan Brunei. Cuma Malaysia dengan Brunei dia diklitik-klitik ning Inggris, diperintah kongkon gawe dewek negara. Akhirnya metu karena provokasi Inggris. Dulu termasuk kita. Kalau lihat dari sejarah perjuangan daripada keagamaan Islam, dakwah Islamnya Nusantara, berarti Malaysia dengan Brunei termasuk pengkhianat, Pak. Alhamdulillah Sumatera masih tetap berdiri, Jawa tetap tegak, Kalimantan tetap bersatu, Sulawesi tetap bersatu untuk mempertahankan amanah dari para wali membentuk Islam Nusantara. Sampean ngerti? Abad ke-13 Masehi, pada waktu niku para rasul, para ulama, para kiai sudah membaca bagaimana gerakan Eropa yang pada abad selanjutnya akan menjajah negara-negara Islam dan menghancurkan negara Islam. Para ulama kiai futuristik, Pak, pikirannya maju, Pak. Maka dari itu para ulama, para kiai, para sedulur, iku para ulama, para kiai kuwe menciptakan 41 kesultanan di seluruh kawasan Nusantara. Sing gawe niku para wali, sing gawe para wali. Ning Sumatera dengan dari mulai Aceh sampai Sumatera Barat sampai Sumatera Selatan, dari mulai Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Banjarmasin, nganti Pontianak, nganti toko ning kawasan Bone Ternate, nganti Maroke, para sepros dulu, sampai kerajaan ning Irian Jaya ning Papua niku wonten kerajaan Islam, Pak.
nganti tekani Jawa Timur, Jawa Tengah, nganti Jawa Barat, nganti Banten Pak. Kising membentuk kawasan kesultanan Islam, memaku dengan kekuatan-kekuatan politik Islam adalah proses